4, 3, 2, 1, start. 100 prostuj, za mostkiem prawy 10 podwójny, za mostkiem 10, prawy 10 podwójny, 200, mostek, lewy dnem za mostkiem, 200 mostek, lewy dnem za mostkiem, 150 prostuj, trzymaj środek przez szczyt, 120 prostuj, trzymaj środek przez szczyt, 120 prostuj, lewy dnem 150 prostuj, prawy dnem na szczycie, prawy dnem na szczycie, 70, prawy dnem za szczytem, prawy dnem za szczytem, to lewy dnem 200 prostuj, lewy dnem 200 prostuj, lewy 8 z minusem późno, lewy 8 z minusem późno, to prawy 10 z plusem, prawy 10 z plusem, 70, hamowanie, prawy nawrót otwarty, syp na końcu, prawy nawrót otwarty, syp na końcu, krótka, lewy nawrót otwarty, nie ciąć, lewy nawrót otwarty, nie ciąć, krótka, prawy 8 do prawy 7, prawy 8 do prawy 7, 70, lewy 6 ciąć, równi drzewa na wyjściu, prawy 7, 70, lewy 6 ciąć, równi drzewa na wyjściu, krótka, prawy, krótka, prawy, 200, trzymaj środek przez szczyt, szczyt, stop, prawy dnem za szczytem, 100 metrów prawy dnem za szczytem, tym drugim, prawy dnem za szczytem, 70, lewy 12, lewy 12, lewy 12 teraz, krótka, lewy 9, to nie jest lewy 12 w życiu. 10, 200 prostój, prawy 7 z minusem, do lewy 7, hamowanie prawy 5, prawy 7, do lewy 7, prawy 5, hamowanie prawy 5 teraz, prawy 5, szczyt, trzymaj lewy przed szczytem, trzymaj lewy przed szczytem, prawy 9 podwójny za szczytem, prawy 9 podwójny za szczytem, z plusem, do hamowanie prawy 4, prawy 4, z minusem, drugi, nawrót lewy otwarty, przedni koniec, prawy, hamuj na spadku, teraz prawy, hamuj na spadaniu, lewy 5, lewy 5, hamuj na spadaniu, lewy 5 z minusem, długi do prawy 4, zacisk, bardzo długi, prawy 4, zacisk, bardzo długi, 70 prostój, nawrót lewy otwarty, nawrót lewy otwarty, 50 prostój, prawy nawrót otwarty, zacieśniający koniec, krótka, lewy nawrót otwarty, lewy nawrót otwarty, 100 prostej, lewy 100 prostej, lewy dnem z minusem, do prawy 8 z minusem, prawy 8 z minusem, do lewy 10 z minusem, 70, prawy 9 z minusem, 50, prawy 9 z minusem, 50, hamuj na 50, lewy 5, lewy 5, prawy 7, lewy 5 do prawy 7, lewy do prawy 5 przytnij, lewy do prawy 5 przytnij, 100 prostój, prawy 5 przytnij, 100 prostój, lewy dnem do prawy dnem, lewy dnem do prawy dnem, lewy 10 za szczytem małym, lewy 10 za małym szczytem, hamuj na spadku, lewy 8, teraz hamuj na spadku 100 prostej, lewy 8 do prawy 9, z minusem do hamowania, lewy 5, lewy 5, syp, teraz prawy 9, lewy 5, uliczkę, lewy 5, uliczkę, Jacek, lewy do prawy, mocne hamowanie, lewy 3, lewy do prawy, mocne hamowanie, lewy 3, lewy 3, lewy podwójny teraz, lewy podwójny do prawy, zacisk do 5, prawy zacisk do 5, nie ciąć, prawy zacisk do 5, nie ciąć, prawy 6, długi zacisk do 5 teraz, prawy 6, zacisk do 5, długi, lewy 5, uwaga na syf, prawy 5, teraz lewy 5, uwaga na syf, krótka, prawy 10, 70, prawy 10, 70, prawy do lewy przytnij wszystkie, lewy teraz prawy znowu, 50, dziury, prawy dnem 50, prawy dnem,
długi, ostrożnie przytnij. Prawy 6, ostrożnie przytnij. Kapeczki. Tak? Dobra, jedź. Jest niedaleko do metru. Ale ostrożnie. 120. Prawy 7 syf. Szczyt, trzymaj środek. Trzymaj prawej znaczej. Trzymaj prawej. Jak z tyłu to jedź. Lewy dnem za szczytem. Aha, okej. 120. Hamowanie prawy 8 podbija. Prawy 8 podbija. Krótka. Daleko? Kurde, jakieś, nie wiem, niedaleko. 10 kartka, 9 kartka. Lewy 9, lewy 7, to lewy 6, przepraszam. Hamowanie prawy 4, zaraz będzie. Hamowanie prawy 4. Trzymaj lewej przez lekki lewy za szczytem. Trzymaj lewej, lekki lewy za szczytem. Krótka, hamowanie prawy 5. Krótka, prawy 5. Lewy 6, 70, lewy 6. 70, hamowanie prawy 4 syf. Ostrożnie, hamowanie prawy 4 syf. Ostrożnie. Lewy 4 potrójny taki. Prawy 4, teraz prawy 4 dziury. Prawy 4. Prawy 6, teraz będzie prawy 6. Hamowanie przed białym domem. Sorry.